Зын тактикон нывты арӕхстджын архайд, сӕрӕн хъазт. Дзӕуджыхъӕуы ацыд Хуссар ӕмӕ Цӕгат Кавказы федералон зылдты турнир хоккейӕ. Ӕвзонг спортсментӕ тох кодтой хиуыл науӕрдгӕйӕ. Ихмӕ сӕ алчидӕр рацыд уӕлахизы фӕдыл. Ӕрыгон хоккеисты цӕттӕдзинад нӕ уацхӕсджытӕ федтой сӕхи цӕстӕй. Се рмӕгмӕ сын бакӕсӕм. Ихмӕ рахизыны хӕдразмӕ ма фӕстаг амынддзинӕдтӕ ӕмӕ мӕнӕ цалдӕр уысммӕ цымыдисаг хъазт бацайдагъ. Кӕронбӕттӕны къӕпхӕнмӕ рахизыныл тох кӕнынц ӕртӕ къорды: нӕхи алайнаг фыранктӕ, стӕй Ростов ӕмӕ Луганскӕй спортсментӕ. Луганскы фӕсивӕд хуссарварсы фыццаг хатт хъазынц. Раззагдӕр бынат бацахсыныл ерысты Ейскы хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ равдыстой. Ныр дӕр сӕхи бирӕ ӕмӕ бӕстонӕй фӕцӕттӕ кодтой. Если ты выходишь на лед, то для... все соперники должны быть одинаковыми. Надо одинаково на них настраиваться. Маланские барсы не участвовали в первой части первенства. И не знаю, что от них ожидать. Ныхмӕлӕуджытӕ сын бирӕ кӕй ис, уымӕй фӕсивӕд нӕ тӕрсынц. Афтӕмӕй уӕлахиз дӕр ноджы ӕхсызгондӕр вӕййы. Сӕ тыхтӕ ӕмӕ арӕхстдзинад иууылдӕр ӕххӕстӕй ӕвдисынц. Сты ныфсхаст ӕмӕ цырд, Фӕкӕсы ӕмӕ та шайбӕ куы иу дуӕртты балӕууы, куы иннӕ. Немножко сложно играть с ребятами постарше. Конечно, в физическом плане они немножко больше нас, тяжелее нас. Но мы стараемся, ведем нашу команду к победе. Упорство главное. Чемпионаты архайынц 15 азы онг спортсментӕ, фӕлӕ нӕ фӕсивӕд сӕ ныхмӕлӕуджытӕй афӕдз кӕстӕр сты, ӕмӕ уый хъазты рӕстӕг бӕрӕг вӕййы. У нас на юге, в принципе, мало игр. И если есть возможность заявиться и по старшим, и по младшим, то мы такую возможность используем. Играть со старшими это всегда как бы на пользу идет, поэтому тут у нас основной не результат скорее, а практика. Если младшая команда выигрывает у старших, это ненормально. А старшие должны в 10 шайб выигрывать. Ну просто за счет физики, за счет головы, за счет понимания хоккея. Алы къӕпхӕн дӕр цӕуы ӕртӕ боны дӕргъы. Ерысты фӕстӕ спортсментӕ дарддӕр сӕ фӕлтӕрддзинад фӕбӕрзонддӕр кӕныныл архайдзысты ӕмӕ та ногӕй ихмӕ рахиздзысты куыд ӕппыныдзух, ӕрмӕст уӕлахизы фӕдыл. Дзӕзойты Фатимӕ, Галабаты Аннӕ, Гаппуаты Хетӕг, Ирыстоны хабӕрттӕ.